Uma vitória importante e hoje uma exibição em que o Porto se impôs claramente no jogo desde o início. Sí, antes de nada, antes de falar de cualquier exhibición, acho que o máis importante agora era dedicar esta victoria ao noso compañeiro de equipa Tiago, que está a pasar xa sabedes, un momento moito difícil e o noso mellor agasallo para ele, era mellor presente para ele era esta victoria, entón, primeiro de todo, esta victoria vai para ele, mandamos desde aquí moita forza. E sí, como tú dis, xogamos contra unha equipa que sabíamos que se callar viña sen moita presión, non?, pola tabela, pola posición na que está, mas saímos moito ben dende o inicio, que é algo que levamos feito ben nestes últimos xogos. E acho que, como tú dis, conseguimos impor o noso estilo de xogo, en ningún momento dimos oportunidades a eles para entrar no xogo e ao fin tamén unha clean sheet e tres golos que son importantes. Uma semana em que o Sporting não jogou, o Porto abre aqui uma vantagem maior para o segundo lugar. É verdade que o Sporting ainda vai fazer esse jogo e pode até vencê-lo, mas ter nas próximas semanas esta vantagem maior para quem vem logo atrás dá mais conforto? Non, non quero saber de Sporting, de vantaxes, temos que enfocarnos no noso, sabemos que quedan oito finais, dependemos de nós e o que os outros façan, se queren adiar o xogo ou non quiseren, non nos dá igual e non, temos que enfocarnos no noso, e iso, oito finais, oito vitorias que podemos facer, entón vamos por el. Gabri, 5 golos, 9 assistências, já participou em 14 golos no Porto nesta época, está quase a igualar a sua melhor época de sempre, quando estava ao serviço do Celta de Vigo. Este é o melhor Gabri da carreira? Non, nin perto, acho que nin perto, teño moito marxen de mellora, de feito non estou moito contento cos meus números, acho que teño que axudar máis niso na equipa, e sobre todo porque confío moito no que teño e son moito exixente. Entón, iso, feliz polo golo, mas teño que dar máis. Também não marcava desde 4 de dezembro, é o seu primeiro golo desde que é pai. É um golo também com dedicatória especial nesse sentido. Sí, dende que teño un tornocelo novo despois daquela xogada alí contra o Guimarães, pois non facía golo, pero bueno, agora xa está todo ben, xa espero que agora abra unha época para facer máis golos, para axudar máis a equipa, porque agora vén o máis importante, é o último tramo de temporada e temos que ir todo a por todo.